Selâm aleyküm, balaçıqlar! Bugün biz sizlernen edebiy oquv ekinci sınıf içün. Ekinci sınıflar içün edebiy oquv, öyle, qızım? 87-nci. Saifeyi oquycamız. Baar, M. Sattarova. Baar keldi. Küneş kün-künden ziyade qızdıra. Qırımnıñ dağları, yaylaları ve çölleri yeşil maqat ile qaplandı. Badem, alçaq vişne, şeftali, qızılçıq ve bir qaç diger meyva terekleri bürlenip, beyaz ve gülgülü çiçekler açalar. Lâle, nargiz ve mor melevşe çevre-çetke acayip mücizeli qoqular saçalar. Mas-mavı kökte turnalar qıçırışa, olar sıcaq illerden qaytalar. Özenlerde. Özenlerde suvlar şırıldap aqa. Qaz ve Qaz ve papiler yaldaylar. Yaldaylar. Bağ-bağçalarda bülbuller, sığırçıqlar, çoçamiler öteler. Olar da Baar kelgenine quvanalar. Ekin vaqtı keldi. Tarlalarda işler başlana. Yaşlar, qızlar oynay, küle, çalışalar. Ana Vatanımız ep dülberleşe. Ulu ustazımız İsmail bey Gasprinskiy Yeşil ada dep adlandırğan ülkemiz özüniñ aqiqiy renkine kire. Endi men bir kere oquyayım, Nazlı. Baar, M. Sattarova. Baar keldi. Küneş kün-künden ziyade qızdıra. Qırımnıñ dağları, yaylaları ve çölleri yeşil maqat ile qaplandılar. Badem, alça, vişne, şeftali, qızılçıq ve bir qaç diger meyva terekleri bürlenip, beyaz ve gülgülü çeçekler açalar. Lâle, nargiz ve mor melevşeler çevre-çetke acayip mücizeli qoqular saçalar. Mas-mavı kökte turnalar qıçırışa. Olar sıcaq illerden qaytalar. Özenlerde suvlar şırıldap aqa. Qaz ve papiler yaldaylar. Bağ-bağçalarda bülbuller, sığırçıqlar, çoçamiler öteler. Olar da baar kelgenine quvanalar. Ekin vaqtı keldi. Tarlalarda işler başlana. Yaşlar, qızlar oynay-küle çalışalar. Ana Vatanımız ep dülberleşe. Ulu ustazımız İsmail bey Gasprinskiy Yeşil ada dep adlandırılğan ülkemiz özüniñ aqiqiy renkine kire. Endi suallere cevap berecemiz, öyle Nazlı? Birinci sual, oquñız, bu metinde nasıl mevsim aqqında laf yürsetile? Bu metinde. Tolu cevap berecemiz. Bu metinde. Bu metinde baar. Baar mevsimi aqqında laf. Laf yürsetile. Doğru. Ekinci sual. Metinni dört parçağa bölüñiz. Er bir parçağa ayrı serleva qoyuñız. Qana, kel, Nazlı, sennen bu metinni dört parçağa bölmege tırışacamız, öyle, qızım? Qana, tekrar oquyayıq. Baar keldi. Qana, sen oqu. Qırımnıñ dağları, yaylaları ve çölleri yeşil maqat ile qaplandılar. Bu nedir, bu terekler yoqsa bu çiçekler? Badem, alça, vişne, şeftali, qızılçıq ve bir qaç diger meyva terekleri, baq. Tereklerinde. Terekleri bürlenip, ne demek bürlenip, Nazlı? Bürlenip. Puskat poçku dedik, öyle, qızım? Bürlenip beyaz ve gülgülü çeçekler açalar. Lâle, baq, devam etemiz, lâle, nargiz ve mor melevşeler çevre-çetke acayip mücizeli qoqular saçalar. Lâle nasıl çiçek? Tülpan. Tülpan. Nargiz? Nartsiz. Nartsiz, doğru. Mor melevşeler? Fiyalki. Fiyalki, doğru. Çevre-çetke acayip, acayip ne dedik? Udivitelnıy, öyle qızım? Mücizeli qoqular saçalar. Nasıl serleva qoyacamız? Çünki onda sual bizde. Metinni dört parçağa bölüñiz. Bu birinci parçası mümkün demek. Ve nasıl serleva qoyacamız, qızım? Bu parçanıñ serlevasına adını ne qoyacamız? Qırımnıñ tabiatı. Qırımnıñ tabiatı mülkün qoymaq doğru. Bunda çünki em Qırımda ösken terekler ve çiçekler aqqında aytıla, öyle qızım? Devam etemiz. Ekinci parçasını oquyamız, oquymız. Mas-mavı kökte turnalar qıçırışa. Olar sıcaq illerden qaytalar. Turna nasıl quşlar? Juravli. Juravli, doğru. Olar sıcaq illerden qaytalar. Özenlerde suvlar şırıldap aqa. Qaz ve papiler yaldaylar. Bağ-bağçalarda bülbuller. Bülbuller nasıl quşlar? Nasıl quş? Solovyey. Solovyey, doğru. Bağ-bağçalarda bülbuller, sığırçıqlar. Sığırçıq nasıl? Skvortsı. Quş, skvorets, doğru. Çoçamiyler öteler. Çoçamiyler, bu nasıl quşlar? Javoronki. Javoronki, doğru, öteler. Olar da baar kelgenine quvanalar. Bu bölümniñ serlevasını nasıl qoyacamız? Qırımnıñ quşları ya da quşlar. Quşlar aqqında bunda daa, bu bölümde daa çoq, bu parçada daa çoq quşlar aqqında aytıla, öyle qızım? Endi üçüncisini oquymız. Ekin vaqtı keldi. Tarlalarda işler başlana. Yaşlar, qızlar oynay-küle çalışalar. Ne aqqında aytıla bu parçada? İşler aqqında, öyle, qızım? Nasıl adını qoyamız, serlevasını nasıl qoyarmız? Baar işleri. Baar işleri ya da baar işleri, doğru. Çünki bunda insanlarnıñ endi ekin işleri başladığı ve qışqa azırlanmaq içün baar işleri başlanıla. Ve insanlarnıñ, yaşlar qızlarnıñ çöllerde çalışqanı añlatıla, öyle qızım? Ana Vatanımız ep dülberleşe. Ulu ustazımız İsmail bey Gasprinskiy Yeşil ada dep adlandırılğan ülkemiz özüniñ aqiqiy renkine kire. Bu bu parçanı ise nasıl serleva qoyarmız bu bu parçağa? Yeşil ada. Yeşil ada, mülkün qoymaq, doğru. Yeşil ada. Ekinci sualge de cevap biz berdik, öyle qızım? Metinni dört parçağa, dört parçadan ibaret oldı bizim metin. Er bir parçağa ayrı serleva qoydıq, öyle qızım? Nasıl serlevalar biz qoydıq? Birincisi, Qırım tabiatı biz dedik, öyle? Qırım tabiatı. Ekincisi, quşlar ya da Qırım quşları. Üçüncüsü, baar işi. Baar işleri. Baar işleri, doğru. Dörtüncüsü, yeşil ada. Yeşil ada, doğru. Doğru. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.